Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggwá báiye ibáre bóin hoi hoiyóre ki gorér mani bidiyór mazé abas diyé. Asóle ibáre bóin hoó no zar, ibá uggwá fasek, uggwá cóntaras maiyafua. Zun fasek fuaindór fáñti bijjé. Ún asóle Kiristan zun yá dórmo falon gorér, é dórmor manúic íttarún. Te aññí kissú din age hodin dhokumen gurufór mazé dilam. Goto bosór 25,000 hotó zon foijjonto faa giyé, e bosór 46,000 hotó zon edurma Kiristan faa giyé. Aññí yián di goto cóptar mazé jiníc yián kissú alem ulamar Bangladecór foramoccór maiddóme zete aññí jiníc yián agagura cíyar goijjí. Te eçe aññí to honó ocustó ola manúic hísabe bibinno zagat zai no fari. Théngháli, Hákimfara, Jamtoli. Tinnán zagar mazé e dóronor jiníc faa giyé. Te uggwá báiyolla foramoccó goijjí. Báiye yó hoódde inde Arkanot óilum kintu Kiristan noó orijinal. Ún óilde dhúl foirol Kiristan ói giyé de, en ekkán añáre uttor diyé, kintu hotágan sóhi noó. Yián galat. Yián óilde galat hotá, búl hotá. Tahkikot lamonor fore failam de. Arkanor mazé beci rois manúic accíl, tará hondilla maincór hañsé za, rarir hañsé, añta añturor hañsé, tuáñrare bidec loi zaiyum boi, bibinno luf ókkol dahái, ítarare balti dibo, hosfot dibo, laçi dibo, cocma dibo, góñçi dibo, endilla ókkol baindé de asé. Te ítarar góror hóros ókkol salai, bafsára, fuaindor, rari beçiaindor, añta añtur, inor usila loi ham gorér. Toi héçe Jamtolitó failam de añárar decót uggwá beci forisor bútore rois manúic ólor uggwá waif, sówa foijjonto fuain asé, duwá mentol mikká, añtur mikká uggwá, ar uggwá mentol mikká. Inor usila loiyóre endilla uggwá rois maincór bouwóre añára decór mazé ítarare no dekí, sairetta ar sairetta zoli accíl. Endilla uggwá maiyafuare lain ibát firai ehón bottomane ítara hóros salar. Toi cére cére aññí tirer maiyafuaindór moiddóme ódde maiyafuaindór Allah taala nekkar maiyafuain asé, ei maiyafuaindór rifot loiyóre sórasóri añárar elakar endilla faa giyé de asé, Kiristan banadde. Tini nisor dino Isar befare hoiyóre diyé bidiyo de fura sainor uggwá báiye hoiyé. Toi añárar alem ulama ókkol, mastor, daktor, unóre zodi cíkkito zará asé, ar nobir mirazdar kuwalaiyóre zará añára modarasar bútore boi táikki, hánakar bútore boi táikki, tobligor morkosot boi táikki, keyamotor moidanor din zodi Allah zodi sual gore, añára sualor juab di no faijjum. Already 46,000 hotó zon ói giyé goi. Kintu ohór ohór moloi óle, mastor óle, daktor óle, hín no zane. Toi yiánor taakid gorí añára ki gorí faijjum? Bangladecór kessú manúic óle seles giyé hín Rohingya kempot maincóre beiman banai félai diyanolla. Dokument zodi faidde ói gile, dokument hín loi añára ziyán diya foriyan zodi didde óile ítara fotibad goríbo. Añárattú taralloi matamati gorá no, añára dawot di faijjum, añára mehénnot gorí faijjum de. Honnán di gorédde, NGO honnán íba, hon kempot, bollok hotó, mazi hotó, yián zodi tuli dedde ói gile fotibad gorí, alhamdulillah, Allah ei bebosta gorí diyé. Te etolla añára yiánor fotibad goijjum, facófottí inore rukíte laçí lage, laçí óilde jahad. Jahad sára ham inore bondo gorá no za. E maiyafua ibáttu córom nai de. Aziya maiyafua ibá edún fuaindór cámmot di keén gorédde? Imandar óile zibonor mazé zodi zorra borabor iman táke, manúic une ham ín gorí no fare. Fisóttu maiyafuain aró beça asé. Ohór ohór maiyafuain Kiristan ókkole nasar de, omuk somuk gorédde, onora fúnor dekór. Iín gufon beci asé, aijjó open no ódde. Itará iya guijja dóro gorónor fore zai open gorédde. Itarar guijja dóro giyé goi. Te itarar iín bondo goríbar ekmatro ham óilde sádin dec lagibo. Titiyo lombor mazé laçí táka foribó. Laçí táile ham ín bondo gorí fare, te ar ekzonor decór laçí loi tuñí hoijja dit faribá né? Nizor dec óite buli aziya iín ze hono kiyé bondo gottá gorí faitto. Ar dec iínor mazé añára ze decót así, añárare Yuhudi Kiristani hána hábaiyóre gulam banaiyóre, ítarar hotá añárare manabar. Añára añárar usila loiyóre tarare bidec loi zargói. Bibinno hóros salaiyóre tarare kini féliyóre aziya Kiristan banai féler. Aziya añára fikir iínor mazé nai. Iín beggínor mul haron óilde añárar elómdar zun asé une dekíleyó no deká fán gorí buhári forai forai, dhaktori gorí gorí, mastori gorí gorí boi táikki, añárar maiyafuaindór iman loi, añárar morotfuaindór iman loiyóre Yuhudi Nasara e kélar. Iín bondo goríbar ekmatro haron óilde jihad fi sabilillah. Jihad zodi goríyóre zodi añára faridde ói gile bái ól, laçí átot tákedde óile zoura fadde halam taraf, hóssura afa añáráre dhoraibó de. Ar noóile no dhoraibó. Yuhudi mani añárálla hóssura afa añárar iman kini féler. Kempor mazé sorkaror háiye tui ki hoódde en hoiyóre ki gorér? Iín bondo goitté añáráttu Arkan azad gorá foribó. Kempor mazé ettefaki mosola ówa foribó. zedún tonzim ól asé, beggún ettefak óire zodi ham gorí dóito gile, añára maiyafuain únore ki gorí faijjum, ruki faijjum, kiyá itarar fisóttu dhoóñr dhoóñr át asé. Toi ettefak zodi noó dóile, añára iín bon gorónon kokkóno noó, dekíba de agami bosór óite lak furai zaibói. Eén goitte goitte itarar dol zetót bári ói zaibói, Bangladecór ISKCON or nam, Bangladecór songgothon ISKCON, bibinno nam di di óite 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 ISKCON or céce sorasori kuthor mazé zaiyóre, kuthor barandar mazé zaiyóre, loyar ókkolore, ukil ókkolore kufaiyé de onora deikkón. Ekkán sádin dec óiyore, aijja añára dec sára óiyore añárare keén goríbo de ebar báfon sai. Unore ekkíni gorí fusár goille modde sorasori hókumot ókkol fáñt gorí aizagói, onorattú tojurba na, añáttu tojurba ói jinis yián. Etolla bái ól, kilip lamba ói giyói, bout hotá eçé asé théla. Ekmattro añárattún Islami zanda hoóñri dóra foribó, jihad goródde ítarar fokké ham gorá foribó, laçí átat táka foribó, dec azad gorá foribó, toi añára Kiristan bon gorá faijjum de, incállah. Allah bekkúnore jihador mosolaré gurutto di dóriyóre, ze báiyainde jihad gorér, e báiyaindor fokké jan de mal di zafai fori, Arkanor zobinoré duruto azad goríballa Allah bekkúnore monzur gorouk. Afsusor hotá, afsusor hotá. Farar manúic hoçé giyói itarar? Unore sine de manúic asé. Ar maiyafuain unor maa baf hoçé giyói? Afsus. Ó Allah, Murunge foijjonto añára gura táite deikkí de. Bormar militeri Murung fara gile Murungor maiyafuain luwai ittu. Zum goró duñrai dito. Ar sura manúic aiyé hoile Murungor maiyafuaindóre militeri ókkole burai goittó, añára decór mazé deikkí fúinni. Murunge foijjonto endilla ham no goré. Iín óilde Kiristan ókkole goré de. Añára Lama Ali Hodom bibinno zagar mazé deikkí de, zibá Tripura asé, Tripura. Tripura zat budur goríyore dormo faldai félai, ítara beggún Kiristan ói giyói, Tripura ehón Tripura nái, Kiristan ói giyói. Ítara taratari gorí Musolmane kobul goré, ek silla dui silla hári nam di ham beggín goró de. Tará ehón Musolmanottún thiañ hár, sorkarottún thiañ hár, Kiristanottún thiañ hár. Toi endilla bibinno zagat geram ki geram Musolman óiyore, jamaatot giyé nam tam faldai diyé de asé, ódde ham beggín ódde gorédde asé, eçé kessú kessú manúic, Tripura zati ziín Kiristan óiye, iín abar kessú cíkkito óiyore bibinno thone bondor abar daittocíl boinne de asé, alhamdulillah, Allah iman anonor fore zaiyore hamor mazé laiggé de asé. Toi kintu iín Kiristan sára oinno Murunge foijjonto iínore basé. Sammaye basé, sammayor bútore zodi hono maiyafuainde zodi zena gorédde óite gile, endilla oboido gorédde óite gile, ítarare direct farattún alai de, añí nize deikkí. Añí ek zagar mazé sóuri accílam, kentonmentot, bordaror saide uggwá kentonmentot mazé imamoti goittam. E zagar mazé uggwá maiyafua, sammar maiyafua loi ore hórafi goijjé de, baiccá ói giyói. Maiyafua íbare farattú baiccá baiccá tekkuare soil fate muk cúmuk di, faijja diyai ekkán dure gorí zongolor bútore ekkán gór bañdí di. Añár sóge deká, elaka sina, hon elaka kendi deikkí. Sammaye oboido uggwá, ítarar bútore hono iman nai, hísabe hono neka nai. Ítarar neka uldha óiye de. Burai gorí fua feçot óiye de yíanolla buli ore. Samma óle farattún basi íbar biya cádi bon gorí di basi. Íbare keliyalli dure gorí ekkán gór bañdí di. Farattú bair gorí di. Ebar zodi sammaye basedde óile, Murunge zodi zenare basedde óite gile, aijja Islam hoó de íba, Kuran hoó de íba endilla boro jinis, Islam endilla boro dormo ónor fore zai, añí ar de ónor bútore zodi yíanor zodi cetona bedona zodi no táke de óite gile, buzá zadde añárar bútore foundation asé de bútore hól hoilla ói giyé goi. Uottú ronda maijja de bútore uiye ar de gune hái, iman ekkuare clear hái félai. Tosbir sára toppor toppor marat asé de. E tosbir sára ham no óibo. Tosbir sára mari faribí de, tor zorba hoçé zargói, tor beçi hoçé zargói, tor beçi halloi mater. Ín hoi udde no faros. Buijjó né bazi ól? Etolla eçé añdá aturor baza di, gorifor baza di, lenga atur hoi hoiyóre ham ín gorédde bazi ól. Toi e din ín sómoribálla nobi rosul sahabaye keram ókkol beca beci cóhid óiye, hoctho goijjé. Toi añí ar de óne zodi nobir mirazdar zodi kuwa laidde óite gile, añárattú ínolla fotibad gora foribó. Olfo cómoi 3-4 dinor bútore ekku research gorí sailam diya, cere cere fa giye, fa giye. Hohór alem ulamare hoilam de, cóto cóto alem ulamaye aijjó foijjonto jinis ín no zane. Hoi no fare, mastor óle hoi no fare, daktor óle hoi no fare. Kintu alem ulamaye hoi no faille ere mastor óle hottú hoi faribo? Ín de alem ulamar hók. Tui failam de no niya? Óte uggwá báiye hoiyé de ín to bóle Jamtolittú lemme hoóra. Hone hoibo ebar? Allah ínore taakid gorí dat báñga juab dibálla. E Kiristan únore dat báñga juab dibálla. Añárar imandar cetona bedona báiyaindóre Allah taala monzur gorí louk. zará bidecót asón, no faillé dua óile goró kemfallai. Dheili ekkán ekkán hotá cobab ókkolor fokké, mujahid ókkolor fokké onará lamon, ajor faiban. Inor fotibad zodi no goródde óile, inolla zodi mukabela zodi no goródde óite gile, itará dol bári ói gile ói, céce zaiyóre inor loi lorai gora foribo. Ar Mog bagi terrorist adde Borma hukumotor loi lorai bad di inor loi gora foribo. Etolla zedukkún fati goron de bái ól asón, ó bái ól, sóittokaror zodi mujahid zodi óite gile, Kuranor uore hát goijjé de yián zodi bastobayon, Kuranor zodi biccác, Allah biccáci zodi óite gile, zará Taif deikkó, Uhud deikkó, gozuwa ókkol deikkó, Mokka Modina ókkol deikkó, ere nobi rosul ókkole, sahabaye keram ókkole, tabin tobe tabin ókkole hondilla mehénnot goijjé de, onará zará itihas zano, zodi sóittokaror mujahid zodi boni faijjó de óite gile, ói de óite gile aziya 50 bosór foijjonto añára tonzim mani aziya 2025-or céc foijjonto añára zodi imandar zodi óite gile añárattú agoddin nizor gór saf gora foribo, agoddin nizor femili thík gora foribo. Femili thík no gorí zodi añára duñri de óite gile añárar ham no óibo. Etolla zedún báiyain ókkol asón, meherbani gorí gorí e jinis inore folo gorí añára kemor mazé todaruki gorí hamman goríle kiyamotor moidanor din añára ajor faiyum. Kiristan une añárare dóngco gorí félaibo, inde Amerika yián en gorer, Amerika bole añárare loizar. Hintu Gazzar mazé mari félaidde ki no gorer? Loizar de honnún honnún onará saiyó na. Bout hodi kahani faira kemor duñrir. Toi etolla ó bái ól, añárattú laçi cokto ówa foribo. Laçi cokto óile ettefak ówa foribo, ettefak zodi no óile ene añára hono ham no dibo. Añára guruf bondi óite gile. Unor fokké Yahudir át asé, Amerikar át asé, Kiristan ókkolor át asé. Etolla inolla iman beci cokticali ówa foribo, toi añára unor mukabela gorí faijjum de. Allah beggúnore buzí amol goríbolla toufik dan gorouk. Assalamu alaikum.